Kivitarga saade on sulam klassikalisest telesaatest ja meile juba nii harjumuspäraseks kujunenud digitaalsest striimimisest. Tallinna kesklinnas paiknevas Digitarga videooriumis sünnivad igal nädalal sisukad tehnoloogiavestlused inimestega, kes on nende tehnoloogiate taga. Meid ootavad kevadhooajal ees 10 põnevad kohtumised eestimaiste äpiarendajate ja startup ettevõtjatega, kes annavad hoogu digitaaltehnoloogiate arengule. Me näitame ja selgitame kasulike tehnoloogiaid ja töövahendeid, mis on juba praegu või kohe varsti meie taskutes, kodudes ja töölaudadel. Saates jagame lahkelt digitarku nõuandeid, soovitusi ja ideid, kuidas oma igapäevaelu paremini ja efektiivsemalt korraldada. Tere tulemast kaasa mõtlema ja kaasa arutlema, sest nii sünnivadki digitargemad igapäeva valikud.